Sa kuulad AI Empowerment podcasti, Eesti esimest AI teemadele keskenduvat taskuhäälingut, mis aitab muuta tehisintellekti maailma arusaadavaks ja kättesaadavaks igale kuulajale. Igal reedel toome sinuni olulised AI arengud, kasulikud tööriistad ning inspireerivad kogemuslood. Me tehisarutame inimestega, kes rakendavad AI'd päriselt nii töös kui ka igapäevaelus. Mina olen Kerlin Tigemäe, tehisintellekti koolitaja ja finantsvaldkonna praktik. Ja mina olen Sandra Reivik, ettevõtja, AI koolitaja ja AI Empowermenti looja. AI, ning head kuulamist. Tere! Aitäh, et oled jõudnud kuulama taas kord AI Empowerment podcasti. Nagu näha, olen ka selles episoodis veel üksi, sest Sandra on kahjuks haigestunud. Aga mul on täna hästi põnev külaline. Mul on külas Gea Kohv. Tere, Gea! Tere, nii tore sind näha. Ja me hakkame rääkima võib-olla natukene tehnilisematest teemadest. Me räägime masinaõppest, me räägime andmeteadusest, suurtest keelemudelitest ja kõiksugu põnevatest ametikohtadest, kes nende valdkondadega tegelevad. Ja ma arvan, et ma ei teegi siin tegelikult pikka sissejuhatust, sellepärast, et ma tahan kohe minna teemadesse sisse. Meil on hästi põnevaid küsimusi. Gea töötab Telias, aga Gea tegeleb ka sellise ägeda asjaga nagu masinaõppevõistlused, nii et me räägime ka nendest. Et kui see teema sind kõnetab, siis kindlasti jää meid kuulama. Ja ma annangi alustuseks sõna kohe sulle üle. Räägi natukene enda taustast, sellest, mis on sinu kogemus olnud ja kuidas sina jõudsid siis sinna AI maailma. Minu teekond siiani on olnud päris kurviline. Et 10 aastat tagasi ma olin veel sellel rajal, et saada juristiks. Nii et ma tegelikult olin Tartu Ülikoolis, käisin ilusasti juuraloengutes, muudkui õppisin juurat. Et jah, ma tegin nii siis baka kui ka magistri tegin juuras. Ja siis see valgustus, et saada siis andmeteadlaseks või masinaõppeinseneriks, see jõudis minuni tegelikult magistri teises pooles. Ja siis ega see ei ole nii lihtne, et sa oled nüüd jurist ja siis järsku homme oled masinaõppeinsener, et see ei lähe nii lihtsasti. Nii et tegelikult läks aega, et üldse jõuda siiani. Alguses hakkasin siis programmeerimist õppima, statistikat, selliseid põhiaineid, mida tegelikult ma ei olnud ju juures eriti õppinud. Et see oli minu jaoks väga tundmatu maailm alguses ja ma soovisin, et mul oleks see vundament oleks paigas enne, kui ma läks keerulisemate asjade juurde. Nii et jah, seal siis ma õppisin juurde ja sain ka siis andmeteaduse magistrisse Tartu Ülikoolis, kust algas minu andmeteadlase tee, et sealt läksin ka Teliasse edasi andmeteadlaseks ja seejärel fokusseerisin siis LLM-idele ja keelemudelitele, et nüüd olen Gen AI insener. Okei, no mega põnev teekond, aga kus hetkel see klikk siis käib ja mis on nagu muudatuse taga oli, et miks just see nagu masinaõppemaailm sind kõnetas? Jah, kui ma olin õiguse magistris, siis seal oli ka IT-õiguse aineid ja eks meedias ka loed, et jälle mingi huvitav AI asi, mis see masinaõppe on. Et ma nägin ka, kuivõrd keerulisi probleeme seostus masinaõppe projektidega just juriidilisest vaatast ka. Ja ma panin näiteks tähele seda, et UK-s kasutatakse biomeetrilisi süsteeme, mis tuvastavad näiteks inimese näo või tuvastavad tema emotsiooni. Ja alguses mind kõnetas just see, et kuidas see selline masinaõppe lahenduste võimekuse kasv seostub privaatsuse kaitsega ja kuidas me saame teha niimoodi, et ikkagi inimesed julgevad tänaval käia, et inimesi kogemata siis kurjategijateks ei tuvastata mingi masinaõppe mudeli vea pärast. Et kõik sellised küsimused olid alguseks minu jaoks huvitavad, just juura poole pealt. Aga seejärel, kui ma hakkasin rohkem nõustama masinaõppe projekte ja olin selline juura tugi sellistele tehnilistele lahendustele, siis ma sain aru, et tegelikult nii põnev oleks ise neid tehnilisi lahendusi teha. Et mitte ainult nõustada või kritiseerida, vaid ise luua midagi. Et sealt tekkis see huvi, nii et hakkasin aina rohkem uurima ja õppima ja niimoodi ta läks.
Okei, no väga-väga põnev, kindlasti saame sellel teekonnal veel rääkida või sellest teekonnast. Aga teeme alguses natuke need terminid selgeks, eks, et me oleme varem siin podcastis rääkinud ka, et AI ja masinõpe on üks tehisintellekti valdkondadest ja just nagu tehnilisem pool võrreldes keelemudelitega. Aga räägime nendest rollid, eks, et meil on masinõppe võtme andmeteadlased, siis on masinõppe spetsialistid, siis on GenAI insenerid. Mille poolest need erinevad ametikohad erinevad, kuivõrd palju need erinevad? Mõnikord kuidagi nii nagu AI puhul näiteks kõik räägivad AI agentidest, igal asjale pannakse AI agendi nimi või igal asjale pannakse AI nimeks. Tihti ma arvan, et seal ka võidakse kuidagi valesti neid mõisteid kasutada. Kas sa selgitaksid natuke neid lahti, mis need tähendavad? Jaa, absoluutselt. Et ma arvan sellist terminite segadust ja vahepeal sellist võib-olla liiga vaba kasutust esineb ikka. Ja inimesed ka mõistavad neid termineid erinevalt. Kui me alustame nüüd nii-öelda töökoha nimetustest või nii, siis mulle tundub, et seal iga ettevõte teeb kuidagi nii, kuidas neile tundub mõistlik. Ja see oleneb ka ettevõtte suurusest, kuidagi lihtsalt ajalooliselt, kuidas seal on asjad kujunenud. Et näiteks, kui me räägime Teliast, siis Telias andmeteadlane on tegelikult masinõppeteadlane ja vahepeal võiks nimetada isegi masinõppe inseneriks. Tegelikult see on inimene, kes masinõppe mudeleid treenib mingitel andmetel. Ja Telias andmeteadlane ei tähenda seda, et sa teed andmete visualisatsioone või niisama analüüsid neid. Et selle jaoks on meil ärianalüütikud. Ehk siis ma ütleks, et tegelikult meil andmeteadlane on masinõppeteadlane. Küll aga on teisi ettevõtteid, kus andmeteadlane on midagi muud. Ongi näiteks, et ta lihtsalt tegelikult teeb sellist võib-olla lihtsama statistikat või andmete analüüsi. Eks see on nagu nii ja naa. Kui me räägime, mida andmeteadus nagu üldisemalt tähendab, et need, kes käivad näiteks andmeteaduse magistris, mida nad õpivad, siis see ongi just selline lai valdkond, et sinna alla käibki see nii andmete analüüs ja visualiseerimine kui ka see masinõppe pool. Okei, ehk et sa saad veel nagu spetsialiseerida selle sees, eks ju? Just täpselt, et seal on nagu erinevaid fookuseid. Ja siis lisaks on ka siis ettevõtted, kes defineerivad eraldi, et neil on nüüd masinõppe teadlane ja neil on nüüd masinõppe insener. Ja kuidas siis seal see erinevus on? Et seal tavaliselt tähendab see, et see teadlane on rohkem selline, kes alguses uurib erinevaid meetode, teeb nagu sellised esialgsed eksperimendid, mõtleb, mis see nagu lahendus võiks olla. Võib-olla teeb isegi selle lahenduse nagu prototüübina valmis või nagu, et seda töötaks. Ja siis masinõppe insener on see, kes vaatab, et see lahendus skaleeruks, et ta nagu igapäevaselt töötaks, et selline nagu operatiivne pool. Aga ütleme, et kas seal need terminid on tegelikult nagu, see ei ole ka selline puhas tõde, et see alati nii peaks olema, sest tegelikult masinõppe inseneeria või machine learning engineering tähendab masinõppe mudelite loomist. Nii et ütleme nii, et seal on, ma arvan, palju segadust ja võib-olla asi on ka selles, et tegelikult see masinõppe populariseerimine on alles ajaloolises mõttes alles alguses on ju. Et siin ongi palju sellist asjade välja kujunemist veel, et kui ettevõte värbab nüüd endale selle masinõppe inseneri, mis ta siis mõtleb, et võiks talle nagu nimeks panna, et Okei, enne kui me läheme sinna GenAI poole peale, et too mõni näide masinõppe mudelist, et mida siis need insenerid teevad, mis kuulajatele võiks niimoodi ära klikkida, et see on masinõppe mudel. Just. Masinõppe mudel on algoritm, mis on näinud erinevaid andmenäiteid, nende pealt õppinud ja nüüd oskab teha ennustusi uutele andmetele. Ehk siis erinevus masinõppemudeli ja mingisuguse muu mudeli vahel on see, et sa ei anna talle konkreetseid reegleid ette, vaid ta õpib näidete pealt. Ja nüüd algoritme on väga palju erinevaid. On lihtsamaid, on keerulisemaid, on neid, mis on mõeldud nagu teksti jaoks või keele jaoks, on mõeldud neid, mis on piltide jaoks. Et kui me räägime näiteks suurtest keelemudelitest, siis tegu on lihtsalt masinõppemudeliga, mis on näinud väga palju teksti ja mis lihtsalt, ütleme, et oma suuruse poolest on massiivne.
Aga näiteks lineaarne regressioon, millega osad, ma ei tea, majandusteaduskonna inimesed on kokku puutunud, on ka tegelikult masinõppemudel. Ta on küll väga lihtne, aga samamoodi ta on õppinud, eks ju, andmenäidete pealt ja nüüd sa seda kasutada, et ennustada uutel andmetel. Ja ma arvan, et miks alguses vaata tõidki selle suuruse sisse, et see vahe ongi, et kui sa oledki väga väike ettevõte, siis sa saadki selle tavalise prognoosi, teebki tavaline analüütika ära, eks ju, sul on neid näitajaid ja parameetrid lihtsalt nii vähe, aga mida suuremaks läheb organisatsioon, seda rohkem sa saad neid erinevaid andmepunkte, erinevaid seoseid sisse tuua ja siis sa hakkadki justki seda nagu masinõppemudelit ehitama, et lihtsalt mingid kliendi, ma ei tea, müüke prognoosida, on ju, sa ei võta ainult eelmise kuun müüginumbreid, vaid sa vaatadki nagu klienti, tausta, turgu, mida kõike veel, eks, ja paned nad kõik sinna mudelisse. Just. Et eks niimoodi on jah, et ja selles mõttes kogu selle valdkonna arenguga on ka see tore, et kui vanasti pidid selleks, et masinõppemudelit kasutada, pidid ise selle treenima, siis on nüüd olemas sellised asjad nagu eeltreenitud mudelid ja keegi teine treenis selle algoritmi nendel andmetel ja annab nüüd sulle võimalust kasutada API kaudu. Ehk siis ongi see, mida on teinud OpenAI, mida on teinud Anthropic ja nii edaseks, et nende mudelid on lihtsalt eeltreenitud, masinõppemudelid ja nüüd teised kasutage ja vaata, kui edukalt see läheb. Eks, aga nagu kui me räägime AI-st kui terminist, siis masinõppe on selle all üks meetod. Ja selles mõttes, et AI ei võrdu masinõppe ja selles mõttes masinõppe ei ole ainus võimalik meetod AI jaoks, et saab kasutada ka näiteks loogikapõhiseid süsteeme, mis on ka justkui AI, et AI on lihtsalt selline suurem katus eesmärk, kuidas jõuda selliste masinpõhiste lahendusteni, mis imiteerivad siis inimese intelligentsust. Okei. Ja kui me nüüd jõuame sinna GenAI inseneri peale, kui sa rääkisid sellest, et meil on need eeltreenitud mudelid, suured keelemudelid on eeltreenitud, mida siis see GenAI insener teeb, kui ta seda mudelit, eks ju, me ei treeni, me oleme seda ka rääkinud, et iga inimene ei hakka endale mudelit treenima. Mis siis GenAI insener teeb? Jah, GenAI tähendab generatiivne AI ja selles teksti genereerimine on ainult üks võimalik variant, et tegelikult saab ka audiot genereerida, videot genereerida, pilte genereerida. Meil GenAI insener tegelikult on justkui nagu LLM-ide insener ehk siis suurte keelemudelite insener. Et meil sellist teksti genereerimist on rohkem. See on meil nagu peamine suund. Ehk siis jah, meil on nagu suured keelemudelid, mis me kasutame. Ja nüüd minu töö, igapäevane töö ei ole suuri keelemudelid kuidagi nullist treenida või isegi edasi treenida, et enamasti meil on võimalik generatiivseid keelemudeleid siis nagu out of the box kasutada. Ja pigem keerukas on kogu see ülejäänud lahendus seal ümber. Kogu see loogika, kuidas sa andmed võtad ja missuguseid mudeleid kasutada, missugusel viisil talle kontekst ette anda, et kogu see lahendus on pigem selle juures oluline. Aga väljaspool tööd, masinõppevõistlustel ma saan ikka keelemudeleid ka edasi treenida. Okei, väga-väga lahe. Aga kui ma olen nendest andmeteadlase rollist võiks vaatad ka töökuulu ütlesin, et data scientist, need ikkagi aeg-ajalt ikkagi on, eks ju, otsitakse. GenAI insenere mina ei ole näinud, ma muidugi, eks ju, ei ole võib-olla ei surfa sellele nendest töökuulutustest kogu aeg. Kas tead, kui palju üldse selliseid ametikohta või rolle on täna Eestis? Ma arvan, et praktiliselt ei ole. Et enamasti ongi siis tegemist masinõppeteadlasega või lihtsalt tarkvaraarendajaga, kes proovib siis LLM-i kasutada. Et see ka natuke oleneb sellest, et kui keeruliselt sa seda teed või nii. Et kui sa oled lihtsalt tarkvaraarendaja, siis selle ühe OpenAI API päringu tegemine sul ei ole nagu niivõrd keeruline, eks. Et pigem on see, et sul on vaja neid suure keelemudeli teadmisi rohkem kasutada, kui teha keerulisemaid süsteeme juba, kus kogu see LLM-ide kasutamine, nende usaldusväärsus, lahenduse skaleeritavus on nagu oluline, et siis sa pead nagu rohkem tegelema sellega. Eks see on ka põhjus, miks siis minu hea ülemus sellise tiitli välja mõtles, et see oli tema nagu looming. Küll aga välismaal ma olen näinud, et on küll nagu GenAI insener või niimoodi, aga Eestis väga mitte.
aga sa näed, et see on suund, kuhu me liigume, et hakkabki tekkima seda eristust, et on see nagu masinaõppe nagu puhas ja nii-öelda masinaõppe pool ja siis kogu see generatiivne AI eraldi, sest see kasvab ikkagi meeletu kiirusega praegu. Jaa, absoluutselt, seda on näha. Et otsitaksegi kas tarkvaraarendajaid just LLM-ide fookusega, otsitakse masinaõppe teadlasi LLM-ide fookusega, et see on väga relevantne praegu ja kasvav valdkond. Okei. Aga ma proovime nüüd minna nagu praktilisemaks veel veidi, et mõned näited sa tõid, eks ju, ma ei tea, kui palju sa saad Telia poolest jagada, eks ju, aga mis on need masinaõppeprojektid või need generatiivse AI projektid, mis täna sa oled ära teinud või mis kasutuses juba on, et veelgi tuua neid näiteid, eks ju, et väga palju räägitakse sellest, et võta AI kasutusele ja võta neid suuri keelemudeleid kasutusele ja ikkagi enamalt räägitakse sellest, et või praktikas tehakse seda, et kasutan siin seda ChatGPT-d ja küsin küsimusi ja võib-olla ehitan mõned custom GPT-d ja assistentid, aga sinu roll ja andmeteaduse roll tähendab seda, et sa ikkagi, nagu sa mainisid, sa integreerid seda mingisse olemasolevasse protsessi või lood mingisuguseid uusi tooteid sinna peale, et kas saad sealt ka mingisuguseid näiteid tuua? Jaa, ikka saan. Minu peamine roll on toetada ettevõtte siseseid protsesse ja meil on kvaliteet väga oluline, mis tähendab seda, et me ei lahmi selles mõttes, et nüüd kuidagi kiiresti inimesi asendada või midagi sellist, vaid pigem on alati küsimus see, et kuidas me saame kiiremini reageerida näiteks kliendi pöördumisele, kuidas me saame kiiremini tuvastada, et kliendil on näiteks oma digiboksiga mingi probleem või ta on millegagi rahulolematu. Ja kui tuua näiteid minu projektidest, siis ongi näiteks klientide tagasised, et kui klient oma tagasisides ütleb, et tal on mingisugune tehniline probleem või nii, et me suudaksime selle kiiresti tuvastada, et selle jaoks on mudel, kes siis iga päev vaatab üle tagasised ja tuvastab, et millest räägitakse, mis on probleem, kas me saaksime millelegi kohe reageerida. Okei, et selle asemel on, et keegi inimene nüüd peab neid tagasiside küsimust läbi käima, on ju mudel suudab see läbi lugeda, öelda, et ahah, näed, siin on digiboksiga mure ja see läheb kohe siis tegelikult õigele inimesele. Just, ja selles mõttes, et ka selline laiem analüüs, et iga kuu me ikkagi oleme huvitatud sellest, et kuidas trendid muutuvad meil tagasisidades, mis on peamised positiivsed ja negatiivsed aspektid. Et see on selline töö, millega keelemudelid saavad nii palju hakkama, et inimene ei pea seda manuaalselt nullist tegema. Ja sarnaseid näiteid veel on meil klientide teenindamises, et kus me just rakendame LLM, et teha sellist manuaalset käsitööd ära inimese eest. Aga praegu on niimoodi, et meil inimene pigem selline ülevaataja rollis ja see AI on seal abiline. No eks see on ka siuke põhikoht, kust julgetakse katsetama hakata, eks ju, et sa ei pane kohe teda sinna väljapoole, mida muidugi osad teevad ja siis on olukord, et su, ma ei tea, chatbotid lubavad igasugu vahvaid asju ja tulevad mingid automaatvastused, eks ju, aga et sa kasutadki seda nii-öelda enda back office'is või sisemistes rollides, eks ju, et mingeid protsesse efektiivistada, eks ju. Just. Abiliseks olla. Aga alati tekib kohe see põnev küsimus, eks ju, et meil on täna neid mudeleid ju ennarve, eks ju, väga-väga palju. Meil on mingisugused suured mudelid, mis on ju tihti ka kallimad, eks ju, ChatGPT uued mudelid, Claude'i mudelid, mida peetakse paremateks. Ja siis on meil suur hulk neid väikseid mudeleid ja siis on veel mingeid lokaalseid mudeleid. Saan aru, sinu üks osa sinu tööst ongi selle maailmaga kursis olla ja teha see valik, mis mudelit kus kohas kasutada. Jaa, absoluutselt, et meil Eestis on selline probleemikene, et eesti keel ei ole väga laialt levinud maailmas, mis tõttu ka meie valikud mudelite osas on piiratumad. Ehk siis see ei ole päris nii, et võtan selle odava mudeli ja kuidagi saan sellega hakkama, sest ta ei pruugi lihtsalt eesti keelt eriti hästi osata. Ehk siis selliseid suuri keelemudeleid tavaliselt peab kasutama ikkagi neid nii-öelda kõige paremaid.
et ta ei pea olema seal nii-öelda arutlev mudel, mis on nii-öelda veel nii-öelda edasi jõudnum oma sellel loogikalt. Aga ta peab olema ikkagi üks nendest top mudelitest. Enamasti selleks, et eesti keelt nagu ladusalt, ilusalt kas genereerida või mõista. Ja teine aspekt on see, et need mudelid, mis on siis traditsioonilise masinõppemudelid ehk siis märgendite peal treenitud, kus sa ei tee mingisuguseid API-päringuid, vaid on märgendite peal treenitud. Neid on niimoodi, et eesti keelele edasi treenivad väga vähesed, eelkõige Tartu Ülikool. Ehk siis ma arvan, et nii meie Telias kui ka teised suuremad Eesti ettevõtted enamasti ootame, et Tartu Ülikool nüüd meile selle nii-öelda eesti keelele edasi treenitud mudeli annaks, mida me siis saame kasutada, et seal ka jällegi valikud on väga piiratud. Aga Telia nii suur ei ole, et mõtleks, et ise kuidagi edasi treenida neid mudeleid ja täiendada? Tead, see lihtsalt ei ole mõistlik. Et praegusel juhul küll, jah. Et me oleme saanud hakkama nende Tartu Ülikooli mudelitega ja et praegu pigem selles suunas. Aga kuidas sa jõuad sellega kaasas käia, eks? Mina teen samamoodi e-uudiseid ja jagan podcastis 1 kord kuus ja hoian, et me iga nädalast või ikkagi kätt pulsil, neid mudeleid tuleb kogu aeg välja ju nagu seeni peale vihma. Kuivõrd palju sul on see, et tuli uus Claude'i mudel, tuli uus, chatil muidugi väga palju ei tule, aga tuli GPT-5 ja kui kiiresti sa lähed kohe seda uut mudelit katsetama, viid neid lahendusi üle või pigem on see, et las see nüüd üks olla mingi aja ja siis mingi hetk teeme uuendusi kuidagi aeglasemalt. Eks selles mõttes maailma põhitegijad oleks siis OpenAI'l ja selles mõttes Anthropicul ja Metal me hoiame ikka silma peal. Ehk siis nende mudelite osas me oleme pidevalt kursis. Kui vaadata kogu maailma, siis ilmselgelt me igat mudelit ei jõua katsetada ja tavaliselt see ei pruugi olla ka vajadus. Et see, kui sa võtad selle kõige uuema mudeli, mis maksab sulle võib-olla 2 korda rohkem, et see ei tähenda, et see lahenduse kvaliteedis on nüüd väga suur hüpe. Et tihti see nii-öelda lahenduse kvaliteedi hüpet tuleb muust kohast. See tuleb näiteks andmete ettevalmistamisest, see tuleb mingisugusest sealt arhitektuuriloogikast, mitte nüüd see, et kas sa kasutad 4.1 või 4.5. Et ütleme, et hetkel need nii-öelda mudelite erinevused ei ole nii suured. Ja seda näitavad ka need erinevad need võrdlusbaasid, mida juba tehakse, et sul ma ei tea, hallutsineerimisel läheb 2% punkti paremaks, eks ju, aga nagu sa ütlesid, hind on võib-olla 2 korda kallim, siis ei ole mõtet kohe joosta sinna suunda. Kohe hüpata ei tasu sinna, et enne tuleks analüüsida seda hinda versus kas siis kvaliteet ka reaalselt paraneb. Sa tõid siia sisse just selle andmete teema ja andmed minul ka, eks ju, finantsitaustaga ja andme nii-öelda bännina on väga põnev olnud jällegi, et kuidas see andmemaastik ja andmehaldus ja kõik see on muutuses. Sest kui ma 5 aastat tagasi sinna teemasse sisse vaatasin, ega siis sellest väga palju ei räägitud, sellele ei fokusseeritud. Sul olid mingid protsessid, mis sul toimusid, andmed enam-vähem jooksid, oli okei. Aga nüüd eriti just tekstilisel, võib-olla ka nagu, kus kasutatakse palju LLM-e, kas dokumentide analüüsid ja kokkuvõtted ja otsimised. Väga palju on hakatud mõtlema selle peale, et aga ma ei teagi täpselt, kuidas mul need andmed siin paigutatud on organisatsioonis ja kogu seda vastutust ja üldse kogu see laiem andmehalduse protsess. Mind huvitab, kas sa oled seda ka ise näinud enda töös, et on see kasvanud see teema olulisus, kuivõrd palju sa ise sellega kokku puutud, et on vaja selgitada, et miks peavad ikkagi andmed olema korrektsed ja kuivõrd korrektsed? Jaa, see on absoluutselt teema, et kui tabulaarsete andmetega on olnud palju rohkem aega tööd teha, ma arvan, seal rohkem ettevõtetele nagu asjad korras nii-öelda andmeaidas, eks ju, kus neil on oma tabelid ja nii. Siis ma arvan, tekstiandmetega meil on märksa suurem kaos. Ja just selles mõttes, et ma toon ühe näite,
oletame, et sa oled ettevõte, sul praegu ei ole mingisugust AI teadmusrobotit ja sa mõtled, et ma tahaksin, et oleks selline tore juturobot, kes vastaks nii-öelda minu ettevõtte siseste teadmiste põhjal. Ja siis sa teed selle lahenduse ja küsid ta käest küsimusi ja saad aru, et need vastused on kehvad, sellepärast et need dokumendid seal on vananenud, arhiveerimata, mõnedes on kuidagi duubeldatud info ja ütleme nii, et sul ongi andmetes endas on sul segadus, sest et inimesed ei ole harjunud sellega, nad peavad pidevalt mõtlema, et äkki ma peaks selle arhiveerima või äkki ma peaksin seda uuendama. Ja sageli on ka niimoodi, et kogu see nii-öelda teadmusbaas, kõik need artiklid on erinevate inimeste loodud. Ehk siis sul ei ole ühte inimest, kes nagu kõige eest vastutaks ja kes suudaks kõigi artikleid pidevalt monitoorida või mis iganes need dokumendid on, kus see ettevõtte teadmised nagu sisalduvad. Et seal on see keerukus koht. Et kuidas seda kvaliteeti tagada ja kuidas teha ka niimoodi, et need andmed oleks kõik kättesaadavad, et nad oleks integreeritavad sinna nii-öelda näiteks sinna juturobotisse. Sest et kui sul on mitmes erinevas kohas ja võib-olla mõni on selline väga veider süsteem, siis tal ei pruugi olla sellist head meetodit, kuidas neid andmeid sealt kiiresti lihtsalt kätte saada. Kas andmehaldus peaks olema täitsa eraldiseisev või ta peab olema nüüd rohkem integreeritud sinna sellesse AI protsessi sisse või kuidas selles üldse organisatsioonis peaks lähenema? No, oleneb ettevõtte suurusest, et iga ettevõte ei saa endale lubada, et sul on eraldi inimene, kes ongi andmehalduse eest vastutav. Et meil on küll niimoodi, et meil on eraldi inimesed selle jaoks ja kes nüüd ka nagu veel rohkem töötavad, et andmed oleksid just ilusasti kättesaadavad ja kuidagi hästi organiseeritud. Siis hea oleks muidugi, kui on eriti suures ettevõttes, aga väikses ettevõttes ma saan aru, et ei jõua. Ja siis ongi lihtsalt nii hästi, kui teised jõuavad. Just. Sest eks on see, kui sa paned selle teise ametikoha kõrvale, siis ta ei ole võib-olla prioriteet. Aga seda, mida ma näen küll, et tänu AI-le see on saanud oluliselt kõrgema prioriteedid, sest AI on kuidagi pakkunud seda võimalust seda infot palju rohkematele ju kättesaadavaks teha. Et muidu võib-olla sul olidki need dokumendid ja mina siin kasutasin ja minu tiim ja keegi teine ja kui küsis, siis ma vastasin, eks ju. Aga nüüd oleks see, et mis ma ikka ise vastan, ma lasen sellel näiteks meie maja siis seal chatbotil vastata, aga siis peab olema ka see dokumenteeritud kenasti see, mida sa muidu enda peas hoidsid, eks ju? Just täpselt. Ja teine asi on ka see, kuidas sa dokumenteerid, et suured keelemudelid mõistavad teksti. Aga nüüd oletame, et sa oled teinud selle oma jutu sinna dokumenti niimoodi, et sul on mingi tabel ja sa kuidagi näiteks tabeli lahtrite värvidega proovid kommunikeerida seda informatsiooni. Okay. Et nüüd, kui me konverteerime selle tekstiks, seda on keeruline nagu mõistlikult LLM-ile siis edasi anda. Et kõik sellised asjad, et kuidas sa infot seal nagu näitad. Ja üks asi on ka veel screenshotid. Ma just tahtsin öelda, et oleme kogu aeg tahtnud seda teksti hulka vähendada. Sa paned pildi, ei pea kirjeldama, mis sul seal on, aga see on jälle probleem, eks ju. Just, et inimese jaoks on nagu lihtne, et sa vaatad seda pilti, sa taipad kiiresti. Aga nüüd, kui me räägime sellisest, ma ei tea, juturobotist näiteks, kus sul on vaja, et mudel sellest aru saaks, siis ainult tekstipõhisele mudelile sa sellist asja ette anda ei saa. Sest et lihtsalt sellest screenshotist ta ei saa seda infot kätte, mis tähendab, et see läheb kaduma sisuliselt. Ja nüüd, kui sa tahad sealt infot kätte saada, siis sa pead jälle leidma sellise mudeli, mis toetaks ka näiteks pildilist sisendit või suudaks seal infot kätte saada, aga jällegi need screenshotid võivad olla väga erinevalt moodi tehtud ja kritsaldatud ja mis iganes seal on ju, et kuivõrd kvaliteetselt sa selle info kätte saad, et see on probleem. Et nüüd on vaja, kui sa teed oma ettevõtte, siis neid dokumente pead mõtlema selliste asjade peale. Aga kas see lahendus on see, et või ütleme, eelistatud variant on see, et me läheme tagasi sinna teksti kirjelduste peale, mida ju sa saad ka, eks jällegi AID näiteks seal kasutada, et kirjeldad protsessi ära ja lased AIL selle dokumendi genereerida või ikkagi on neid alternatiive, et jah, mul sobivad need screenshotid, lihtsalt siis näiteks sinu rollis ongi vaja natuke rohkem sellega tööd teha, aga ta ikkagi suudab sealt välja lugeda, sest tavapäraselt ju, kui sa paned pildi lihtsalt chat-GPT-sse, siis ta üsna hästi ju loeb selle välja sealt, eks ju? Jah, sest ta on multimodaalne, on ju. Aga jälle nagu
jah, tehniliselt on lihtsam sul kasutada ainult tekstimodaalsusega mudelit. Ja nüüd see küsimus, et kas teha see ekstra pingutus selleks, et neilt piltidelt ka info kätte saada, see nüüd oleneb sellest, kui väärtuslik see projekt on ja kas see ilma piltideta variant nagu rahuldab selle ärivajaduse ära või mitte. Et võib-olla me näeme, et see on tegelikult piisavalt hea ja see, et hakata seal nüüd rohkem tehniliselt võimlema, kallimaid mudeleid kasutama, et see ei ole mõistlik. Et see nüüd oleneb sellest kasutusjuhust ja see ongi siis äripoole ja Kenna-inseneri nagu ühine kokkulepe. Meil just mõni episood tagasi rääkisime Avocaadost asutaja CTO-ga ja seal tuli ka, eks nemad tegelevad siis juristidele mõeldud rakenduse ehitamise, kus on jube palju tekste, eks ju, mis meil on õigusvaldkonnas hästi palju tekstilist infot ja nemad ka ütlesid, et just nimelt see koostöö äri ja selle nii-öelda klassikalise IT-ga või Kenna-inseneriga, täpselt kes need ametikohad, eks ju, konkreetses ettevõttes on, see koostöö peab eriti tihedaks minema, sest sa tekitad palju rohkem neid iteratsioone, sa vaatad, kuidas see tulemus on, sa kohe pead andma tagasisidet ja seda kohandama. Ei ole seda, et sul on niisugune, nagu vanasti sa tegid IT-arendust, et panid kirja need ärinõuded, siis ehitasid midagi valmis ja andsid kätte. Nüüd selliselt eks vist ei toimi, et sa pead nagu jooksvalt kogu aeg küsima tagasisidet oma tööle. Jah, eks tarkvaraarenduses, kus ei ole AI-d, on ka see, nagu ütleme, et tänapäevasem meetod on ikkagi nagu pidevalt tagasiside küsimine ja sellised lühemad arendustsüklid. Aga jah, selles mõttes AI valdkonnas absoluutselt tuleb tihedalt koostööd teha ja selles mõttes sul on lood näiteks esimese versiooni ja kohe vaatad, et mida siis vastaspool sellest arvab või nii-öelda kas siis tellija või klient või äri ja siis vastavalt sellele muudad, et selles mõttes jah, selline tihe tagasiside kogumine on väga oluline. Sa tõid mõne näite, eks ju, mis need projektid on, mis sa oled ära teinud. Mis need sinu jaoks need õppimiskohad on olnud või need, kus sa oled võib-olla niisugusena värskena valdkonnas, oled proovinud mingit asju ära lahendada ja siis on selge, et selliselt ei toimi või kas sul on ka kuidagi oled tagasi vaadanud, et on mingid niisugused kohad, millest võib-olla oleks pidanud teisiti tegema tol hetkel? Meil üldiselt on läinud projektid hästi, et ei ole olnud sellist mingi katastroofilist asja ja võib-olla sellepärast, et meil ettevõttes üldiselt on nagu kogu see projekti planeerimine ja see, et enne kui sa üldse midagi alustad, sa valideerid selle nagu ilusasti läbi. Et sellist asja ei ole, et sa nagu väga palju ressurssi paned kuskile ja siis lõpus avastad, et teed täitsa valet asja. Et eks sellist asju on ka väga harva, aga õnneks minul isiklikult ei ole olnud. Et kui nüüd olla kriitiline, et siis pigem ongi see, et kui luua selliseid AI lahendusi, kus on vaja, et kasutaja ise oleks pidevalt proaktiivne, et seda lahendust kasutada. Näide ongi need chatbotid on ju, et kui sul on nagu küsimus, siis sa pead minema sinna chati aknasse, sa pead küsima ja sinu proaktiivsusest sõltub see, kas sa saad vastuse ja kas sul on mingisugune AI tugi su töös. Et ma olen näinud seda, et pigem on parem see, et see AI lahendus on sinna protsessi juba ära integreeritud, et kasutaja proaktiivsusele vähem tugineda, et see oleks nii mugav kui võimalik. Ehk siis see on küll õppetund ja kuhu mina olen ka oma siis tiimi suunanud, et see oleks võimalikult mugav, et see oleks selle teenuse või protsessi sees, et see AI või LLM-i komponent saaks siis aru, et okei, nüüd on minu kord see tulemusse või see tekst sinna genereerida või sinna midagi öelda või teha ja kasutaja lihtsalt nagu näebki seda, võib-olla lihtsalt saab üle vaadata. Too mõni näide selles koha pealt just, et see, et jah, meil on nii-öelda see majasesene chatbot, kuhu me saame minna küsimusi küsima. Kus me ta protsessi sisse võiksime panna? No üks teema on näiteks see, et klienditeeninduses sul ongi see, et sul tulevad näiteks emailid sisse või mingi muu viis, kuidas kliendid sinuga ühendust võtavad. Et ma näen sellist üldisemat trendi, et sul ongi see LLM on seal osa sellest, et oletame, et sul tulebki email sisse, siis selle asemel, et sul näiteks junior konsultant hakkab otsima kusagilt suurest
dokumentide baasist või läheb isegi sinna chatboti küsima midagi, et see võtab ju aega. Et mõistlikum on see, et sul juba on see keelemudel seal olemas, mis tuvastabki, et okei, selline teema ja need on relevantsed dokumendid ja näe, et äkki sa võiksid vastamisel meeles pidada seda või siin on nagu mingi näide, et ma arvan, et see üldine suund on selline. Et sa asendad sellise nii-öelda mingi konsultandi chatboti sellega, et see on juba seal protsessis sees. Okei, ehk et sa mõtledki läbi selle protsessi ja selle vaatenurga pealt, et okei, kus kohas mul tekib see mõtlemiskoht või see otsimise koht, eks ju, äkki ma saan ta kohe sinna lõiku sisse panna. Ta ise teeb selle otsimise juba ennetavalt ära, võib-olla mul ei ole vaja seda, aga AI jaoks see on mingid sekundid, eks ju, mis ei ole tõenäoliselt väga suur kuluga ettevõtte jaoks versus see, et kui mul päriselt on seda ühel hetkel vaja, siis ma saan, ma ei tea, 15 minuti või isegi võib-olla 5-minutilise otsimise asemel ma saan kohe ikkagi selle esmase mõtte kätte, on ju? Okei, väga-väga lahe. Olgu, räägime sellest ülikooli poolest ka. See Tartu Ülikooli õppekava, eks ju, see on see vist on kas üks esimestest, see on üsna värske, see andmeteaduse magister, eks ju? Ta on värske, aga mitte nüüd enam nii värske. Et kui mina läksin sinna, siis olid ikkagi mõned kursused juba lõpetanud. Okei, mõned läinud. Okei. Räägi natuke sellest kogemusest, kuidas see õppe oli sinul, me pigem nagu alustasid, eks ju, oli see lihtne, oli see keeruline? Arvestades, et sa tegelikult olid bakalaureuse teinud ju teises valdkonnas, on ju? Ja alguses oli raske muidugi, et ma olin küll teinud programmeerimise kursuseid ja ma oskasin ikkagi koodi kirjutada ja põhiteadmised olid olemas, aga ma olin kõrvuti inimestega, kes olidki teinud IT-baka. Ja need esimesed ained, mis ma tegin seal, ma nägin, et mul on vaja rohkem pingutada kui teistel. Ja võib-olla ongi see, et mul on kogemust kuidagi organiseeritud tegutsemisega ja sellise läbimõeldud õppimisviisiga ka, et mul ikkagi üsna kiiresti tuli see tunne, et ma oskan vähemalt sama hästi. Ja tegelikult ma arvan, et see suhtumine on oluline. Kui sinu jaoks on midagi olulist, ja sa alustadki oma kodutöid varem kui teised, eks ju, ja vaatad, et sa jõuaks oma asjad tehtud. Kui see on midagi rasket sulle, siis sa pühendad sinna rohkem aega, et aru saada. Et sellised asjad aitavad ikkagi jõuda heasse kohta ja saada häid hindeid. Ehk et sa võid tulla nii-öelda nullist, aga sa lihtsalt pead arvestama, et sul on vaja ikkagi rohkem tööd teha, eks ju? Ja, selles mõttes ma soovitaksin ikkagi, et kui minna andmeteaduse magistrisse, sa pead oskama koodi kirjutada. Vähemalt, selles mõttes baastase ja baastase ma mõtlen ikkagi, et kui on ka keerulisemad ülesanded, et sa ei jää päris hätta. Sest ma nägin kõrvalt seda, et mõned, kes ei osanud eriti hästi koodi kirjutada, nad olid lihtsalt mingit muult alalt tulnud, ma ei tea, statistikast või kuskilt. Et siis nagu neil oli raske. Et sellised baasasjad peaksid olemas olema, et päris nagu nullist niimoodi ei saa. Küll, aga kui sa ei tunne nii tugevalt kui teised, siis lihtsalt suure pingutusega ikkagi jõuab järgi. Ja sul läks väga hästi, eks ju? Sa olid üks parimatest. Jah, mul olid siis kõik A-d. Ehk siis kõik hinded olid maksimum, mis oli võimalik saada. Super. Soovitad sa seda õppekava, sest täna vist, eks ju, TalTechis on ka nüüd baka, kus sa saad niisugust IT-d ja AI-d koos õppida, et on see niisugune suund üldse täna, et võib-olla on laiem küsimus ka kogu selle AI levikuga ja tegelikult on ju väga palju materjali ju ka veebis küll tasuta, ka mingi väikse raha eest kättesaadav, et peaks minema sinna ülikooli õppima seda. Minule isiklikult sobis see väga hästi, sest ma olin küll enne võtnud neid online kursuseid ja nii, aga see, et ma läksin sinna magistrisse ikkagi ja ma olin ka niimoodi, et ma tegin seda oma beebi kõrvalt, ehk siis mul nagu muid selliseid kohustusi ei olnud, et ma sain sinna süveneda. Ja seal see, et sul on ikkagi nominaalkoormus, ma tegin nominaaliga ja sa iga päev ikkagi nii palju tunde paned siin, et su arenguhüppe on nii palju suurem kui see, et sa aeg-ajalt teed mingit online kursust.
et see olenebki, mida sa tahad teha. Ja seal ikkagi see õppekvaliteet ja kõik asjad on minu meelest väga head, et minu kogemus oli tõesti hea ja soovitaksin. Super, väga äge. Mina olen ka kuulnud selle kohta ainult positiivset sõnu ja just nimelt sellepärast, et seal on ka niisugust nagu praktilist osa ja see, et sa lähedki nagu süvitsi ja saad neid asju läbi teha, mis paljudes muudes võib-olla valdkonna õppekavades jääbki nagu seda teooriat nagu hästi palju, eks ju, siis sa lähed nagu tööle ja siis pead hakkama nullist justkui pihta selle päris eluga, eks ju. Ta oli tõesti praktiline ja minul oli eriti suur kontrast, sest mul oli juuramagister või juuraharidus ja siis oli justkui see andmeteadus, eks ju, IT-teaduskonnast. Ja see viis, see õpetamise viis, et kui su juuras oli tavaliselt see, et sa käid loengus ja sa vahel harva teed ka mingeid projekte või kodutöösid, aga ikka see peamine rõhk on seal semestri lõpus nendel eksamitel, kus sa tuubid, siis ikkagi andmeteaduse magistris on pigem see, et rõhk on iganädalasel tööl, et sa teed mingeid kodutöösid, sa teed projekte ja nendel eksamitel on pigem nagu väike olulisus, osadel ainetel ei ole neid üldse ja minule tegelikult väga meeldis see. Ja mulle meeldis see, et sul ei olnud vaja enamasti nagu tuupida midagi. Et nüüd sa pead nagu kõiki neid seadust peast teadma, eks ju. Vaid pigem see, et sul on need praktilised oskused ja sa tead neid põhiasju, et see mulle väga meeldis. Teine inimene, kes on harjunud sellega, et ta semestri lõpus võtab ainult kätte, tal ilmselt ei sobi see. Siis ei sobi hästi, jah. Okei, väga kehvt. Aga räägime sellest põnevast hobist ka. Tegeled võistlemisega nimetada, andmeteaduse võistlustel käid ja minu jaoks oli see täiesti, mul oli siuke, et nagu vau, mis asja, kuidas siuksed asjad üldse nagu on olemas ja toimivad ja rahvusvahelised võistlused, kus põhimõtteliselt kes iganes soovib andmeteaduse vallas võib osaleda. Mis seal toimub, mis seal tehakse? Jah, ma osalen masinõppevõistlustel, ehk siis tavaliselt see käib niimoodi, et mõni ettevõte või asutus, kellel on selline keerukam probleem, millel nad ei ole veel lahendust leidnud. Nad panevad selle probleemi sinna ülesse, Kaggle platvormile näiteks, ja panevad sinna juurde ka auhinnaraha. Et Kaggle platvormil tavaliselt see on $50,000 või $100,000 ja vahepeal ka suuremad summad, et oleneb võistlusest. Ja nüüd lootus on siis see, et globaalselt kõik masinõppest huvitatud inimesed või andmeteadlased siis katsuvad seda probleemi võimalikult hästi lahendada. Ja seal on siis nii-öelda treeningandmestik, kus sa saad oma mudeleid treenida, kus sa saad oma lahendust katsetada. Aga see, millal siis see lõpptulemus sõltub, on sinu eest varjatud. Et see on selline nii-öelda ära peidetud teiste andmestik. Nii et kui see võistluse lõpptähtaeg on, siis sellel hetkel inimesed siis saavad teada, et nende lahendus, kui hea see oli sellel peidetud teiste andmestikul. Ja sellest sõltub see lõplik võitjate järjekord. Okei, mul on kohe küsimusi. Ehk et Kaggle on põhimõtteliselt siis see platvorm, mis nagu vahendab neid võistlusi sisuliselt, et seal on ikkagi päris eluprobleemi, seal ei ole niimoodi, et keegi mõtleb mingi fiktiivse asja välja, vaid nagu päriselt ettevõtted päris nagu muredega, eks ju? Jah. Seal on ka selliseid nagu playground competitioneid, seal on ka selliseid nii-öelda harjutamise võistluseid, kus nagu täiesti algajad või tavaliselt lähevad ja proovivad. Aga see, mis mina teen, on just sellised võistlused, kus sa ei tea seda nii-öelda kõige paremat lahendust ette, kus ikkagi inimesed võistlevad selle nimel, et nii-öelda seda probleemi nii hästi lahendada masinõppega kui võimalik. Ja see on selles mõttes märksa raskem, see nüüd ongi keerulisemad probleemid, sa pead väga palju eksperimenteerima, katsetama ja see on see, mis mulle tõesti meeldib. Okei, siis sul on antud mingisugune aeg, eks on mingi periood, kus sa saad mingi hulga andmeid kätte, siis saad mõelda, kuidas seda lahendada, saad seda mudelit ehitada ja sa saad seda mudelit siis ka mingite andmetega eks ju testida. Aga see, et kuivõrd hea ta nagu päriselt lõpuks on, see selgub alles siis, kui on päris lõpptähtaeg, jah? Just täpselt, et tavaliselt võistluse kestus on umbes 3 kuud. Okei, päris pikk. Ja treeningandmestik on siis selline, mis on nagu andmed, mida sa ise näed, põhimõtteliselt saad siis katseda, teha nendega mida iganes sa tahad.
ja siis võistluse vältel on võimalik teha niimoodi, et sa päevas kuni 5 korda saad oma lahenduse esitada sinna süsteemi. See lahendus jooksutatakse nii, et sina seda nagu ei näe seal jooksutamise hetkel. Ja jooksutatakse siis nii-öelda sellel testandmestikul. Ja testandmestik on jaotatud 2 osaks. Et ühel osal see tulemus, nii-öelda see skoor on näha kogu võistluse vältel. Ja siis sa näed nagu võistluse vältel, et kas sa oled seal 50. kohal või 150. kohal või läheb sul päris hästi ja sa oled kõrgemal. Aga ikkagi sa ei saa nagu päris olla kindel, et sellel nagu nii-öelda peidetud osal sellest testsetist on see sama tulemus. Ja siis see ongi see osa sellest kunstist, et kuidas sa teed oma mudeli niimoodi, et sa ei üle sobitaks seda ei treeningandmestikule ega sellele nii-öelda avalikule osale sellest, ütleme, et avalikule testskoorile. Et see on jah, see challenge. Okei, ja 3 kuud, see on päris pikk aeg, eks ju. Kui palju selle jooksul sa nii-öelda oma sisulisi töötunde sinna paned? Jälgid sa üldse kuidagi seda või see, et tuleb tuju, siis teen? Mul on hetkel pigem nii, et tuleb tuju, siis teen. Ja see 3 kuud on ju niimoodi, et alguses sa võtad ju rahulikult, on ju, sa võib-olla natuke uurid neid andmeid, katsetad. Siis seal on nii-öelda foorumid, kus siis osalejad saavad ka oma muljeid jagada, on võimalik tegelikult ka koodi avalikuks teha, et eriti võistluse alguses inimesed palju jagavad ka oma lahendusi, mis aitab nii-öelda sellel kogukonnal parema lahenduseni jõuda, eks. Ja siis see ongi see, et sa tutvud pigem selle probleemiga, võib-olla loed mingeid teadusartikleid, vaatad, mis on tehtud ja siis see lõpp on pigem selline nagu kiirem. Aga see esimene rahulikum osa on ka oluline, et sa mõistaksid probleemi, mõistaksid andmeid, mõtleksid, mis võiks töötada, mis võib-olla ei tööta, on ju. Ja siis oleneb võistlusest. Mõnel võistlusel niimoodi, et ma lihtsalt nagu jälgin, mis toimub, et mu eesmärk isegi ei ole see, et ma pean nüüd kõige parem olema, et pigem see on see, et see huvitab mind ja ma tahan teada, et missuguseid mudeleid ja meetodeid seal kasutatakse. Aga siis mõnel võistlusel, see viimane näiteks septembris, mis ma sain esikoha, et seal oli tõesti nii, et viimased nädalad jäi ikkagi neid unetunde vähemaks mulle, et ikkagi õhtute nädalavahetused ma tegelesin palju sellega. Okei, sa said esimese koha. Palju seal oli osalejaid? Seal oli tiime üle 1200 ja igas tiimis siis võib olla kuni 5 liiget. Et jah, osades tiimides oli siis rohkem kui 1 inimene. Ja seal olid sa vist ka kellegi kogus, eks ju? Just, et üks teine siis masinõppeteadlane, kes on Iisraelist, et temaga olime 2 siis tiimis ja saime esimese koha. Esimesed 5 kohta olid siis nii-öelda autasustatud, eks siis saime ka rahalise auhinna selle eest. Okei, mis see auhind oli? Esimene koht kokku oli $40,000, eks siis me tegime selle pooleks, ehk siis 2020. Muljet avaldab, palju õnne! Jaa, aitäh! See on kindlasti midagi, mida välja tuua. Eestis ei ole vist väga palju, arvates, et ei ole üldse väga palju neid insenere, siis ei ole väga palju neid osalejaid ka. Jaa, on inimesi, kellelt ma olen kuulnud, et nad on kunagi osalenud, aga sellist aktiivset osalemist ma ei ole eriti näinud. Kas seal on näha ka, et mõnikord nendel võistlustel, eks sa näed, et mis riigist keegi on, et siis sa saad teha? On näha, et on palju jaapanlasi, on türklasi, on Ameerikast, Hiinast, Saksamaalt inimesi. Mõni üksik soomlane ja leedukas isegi ka tuleb mõnikord seal esile, aga jah, eestlasi ma eriti ei ole näinud. Aga eks selle platvormi võlu on ka selles, et sa saad globaalselt teha koostööd ja eriti äge on ka see, et näiteks sama võistlus, kus ma sain esimese koha, et seal näiteks Nvidial oli oma tiim, eks Nvidia sai seal 4. koha, et sa näed nagu üle maailma, et kuidas andmeteadlased siis teevad tööd ja on võimalus ka siis koostööd teha teistega. Mis see projekt oli või mis see ülesanne oli, mis te lahendama pidite seal? See ülesanne oli selline, et kui sul on teadusartiklid, sisend oli siis põhimõtteliselt sa saad endale mingi teadusartikli, et seal oli palju neid artikleid. Siis ülesanne oli vaadata siis mingi masinõppe lahendusega, et missugused andmestikud on seal artiklis mainitud.
ja siis ehk siis tuvastada see andmestik ja ka kategoriseerida, et kas see andmestik on loodud sellesama artikli nii-öelda jaoks või see andmestik on juba varasemalt eksisteeriv. Ehk siis me võime ette kujutada, et teadusartikkel, et nad ilmselt on seal kuskil kirjutanud, et meie andmestik on saadaval näiteks siin sellel TOI aadressil, eks ju, et siis võiks aru saada, et okei, et see on nende andmestik, mis nad on loonud, on ju. Aga võib-olla keerulisem osa veel on igasugused sellised bioloogia ja keemia ja füüsika nagu andmebaasid, kus need andmestikud on selliste väga veidrate nimedega. Inglise keeles on see nagu accession IDs, ehk siis näiteks üks andmestik võib olla SAMN 14567 või 5VA14, et selles mõttes need andmestikud on selliste keerulised nimedega ja siis ongi see, et kuidas sa teed sellise lahenduse, mis need kõik sealt üles korjaks ja siis õigesti kategoriseeriks ja et sa nagu mingi valesid asju üles ei korjaks ja et sa liiga vähe üles neid ei korjaks. Ja seal oligi siis sellist kombineeritud lähenemist, et meil oli traditsioonilist masinõpet, oli meil seal suuri keelemudeleid, millega me seal kategoriseerisime, et see oli väga põnev. Okei, see, et sa pead nagu nende teadustöödega tegelema, just juba siuke teeb asja keeruliseks pluss kogu see taust sinna juurde. Ja. Väga kehvt, nii tore, ma loodan, et nüüd kui masinõppe ja andmeteadus huvilised kuulavad, siis nad kindlasti võtavad ka selle endale fookusesse või siuke hea võimalus tegelikult ju, sa ei pea tõesti minema sinna, et kohe tahan võita, aga silmaringi laiendamise mõttes, mida teised teevad. Et ma ise teen ka seda, et kuigi minu nii-öelda spetsialiseerumine on tekstile ja tekstimudelitele, siis ma vahepeal teen näiteks aegrea mingeid probleeme või masinnägemise probleeme just selleks, et nagu paremini sellest aru saada. Et minu meelest see on super kasulik. Meil aeg lendab, taaskord nii põnev on sinuga seda vestlust pidada. Ma tahaks lõpetuseks tuua veel ühe palju natukene keerulisema teema ehk siis niisugused rollid ja stereotüübid. Ja olles naisena siin selles podcastis rääkides AI-st teise naisega on super äge esiteks, et meil on selliseid naisi, kes toimetavad selles vallas, aga neid on üsna vähe, eks ju. Kuidas sinu kogemus on kogu selles andmeteaduse või masinõppe maastikus? Kas sul oli lihtne sellesse rolli tulla ise õppides? On see kuidagi positiivselt või negatiivsemalt mõjunud see, et sa oled naisena sellises ametikohas? Ma arvan, et see oleneb ettevõttest ja nii ja minul isiklikult kogu see teekond on olnud väga positiivne, et ma ei ole tundnud nagu diskrimineerimist või midagi sellist, et jah, meil on üldiselt nagu asjad väga hästi selles valdkonnas ja ma ei ole meil ettevõtte sees sellist mingit diskrimineerimist tundnud. Aga üldiselt nagu elus on ikka see, et ma arvan, et naisena selles valdkonnas on ikka pigem natuke raskem. Et üks asi, mida ma olen tunnetanud näiteks on see, et inimesed arvavad, et ma olen noorem, kui ma olen. Ja siis nad kuidagi arvavad, kui ma olen noorem, kui ma tegelikult olen, et siis mul kuidagi on, ma ei tea, vähem kogemust või midagi sellist. Või ka see, et alahinnatakse siis natuke. Ja ikka või võib-olla see, et ongi selline, ma ei tea, pehmem naise hääl või midagi, et siis ollakse harjunud sellega, et ongi nagu kõik on sellised mehed, kes räägivad oma mingi tugeva madala häälega tõsistest asjadest, on ju. Et selles mõttes ma arvan, natuke seda ikka on, aga üldiselt minu kogemus on olnud väga hea. Kas seal võistlustel, kui palju seal top 10 oli naisi? Ma ei näinud väga kedagi veel enda, aga jah, eks jah, masinõppe valdkonnas on vähem naisi ja minu meelest see on nii äge asi, millega tegeleda. Minu arust võiks küll olla rohkem naisi, et ma küll soovitan katsetada seda, et see on nii äge.
Ja tegelikult on ju neid erinevaid võimalusi ka, et kus tõesti, kas teha ümberõpet, eks ju, sina võib-olla natuke ekstreemselt läksid kohe sinna andmeteaduse magistrisse, eks ju, aga neid Vali IT ja neid programme, kes mõtlevadki, et tahaks midagi teistmoodi, midagi rohkem tehnilisemat või IT-sse suunda võtta, neid kohti on ju ka päris palju, eks ju, et mina ka alati suunan ja toetan neid naisi, kes mõtlevad, et tahaks nüüd mingit karjääripööret, et vabalt muidugi võtke IT-s mingisugune valdkond või AI laiemalt. Ja ma arvan, et praegu neid võimalusi on ju palju, et ongi nii online'is kui ka erinevaid täiendkoolitusi ja uusi erialasid, et ülikoolides, nii et võimalusi on ja see valdkond on nii arenev ja siin on praegu palju võimalusi, et ma küll soovitan. Super, aitäh sulle ka, et sa võtsid selle aja ja tulid. Kui nüüd keegi kuulab, mõtleb, et tahaks ikkagi natuke sellest teemast veel teada saada, kuidas võiks sinuga ühendus saada või kõige paremini oleks natuke jutustada sinuga? Ma arvan, et kõige lihtsam on kirjutada mulle LinkedInis. Et LinkedInis otsidagi lihtsalt Gea Kohv ja lisada mind sõbraks ja siis mulle kirjutada, et siis ma ikkagi proovin vastata ja siis saame rääkida juttu. Super, veel kord suur tänu sulle. Ja hea kuule, aitäh ka sulle, et olid jälle ühe reede või ka mõni teine päev, kui sa meid järgi kuuled, olid meiega ja e-Powerhouse podcast ootab sind juba järgmisel reedel. Kui sa tahad kindlasti episoodiga kursis olla, siis pane follow, kas siis Spotify kanalil, Apple podcastis või ka YouTube'is videopildis oleme olemas. Nii et kõikides mugavates kanalites leia endale lemmik ja ootame sind juba järgmisel nädalal uut osa kuulama. Tšau, tšau! Täname Estonian Business Schooli, kes on meie ametlik tehniline partner ja pakub taskuhäälingute salvestamiseks professionaalset video- ja helistuudiot.